leikur síðast í byggarnum. Það kannski hjálpa nú ekkert mikið þegar ég mætti til leið á morgun. Nei, nei, það gerir það náttúrulega ekki neitt. Allt unnu keppni meiri sig, þannig að við bara verðum að einbeita okkur á því að ná þess að þrjá punktum sem eftir eru í pottunum fyrir hlé. En þú lítur nú svona, þó að sé allt unnu keppni, þú lítur nú að vera ánægð með hvernig leikurinn spilaðist hérna síðast og þá sérði hérna í byggarnum. Allt annað sjá til stjarnan eða svona bara átt á og flott spilamennska. Já, við svona erum með undirtökin í þeim leik alveg frá upphafi og svona náttúrulega ánægði með það og eins og segir þá hlupum eins og svona leikin út í gegn en mótstaðan náttúrulega bara var aldrei neitt sérstaklega mikil og hérna þegar það er eiginlega gefa svolítið mikið upp þegar við erum búin að setja þarna þrjú mörk á þar þannig að við auðvitað svona maður hefði vilja sjá ýmislegt annað fara betur í þessum leik eins og sambandi bara við gæði og sendingu og móttöku og flæði á bolta en það ekki þetta kvarti við þessu, við vinnum leiki mjög öruggt á heimavelli 6-0 fyrsti heimasigur þannig að kvörtum ekki En svo aftur að leiknum á morgun út í það náttúrulega eiga hérna, stelpunnar eiga peyjur þetta er hörkulíð Það eru með mjög hættulega einstaklinga þarna hjá sér og lið sem getur unnið öll önnur lið í deildinni og hérna en að samanskapi erum við náttúrulega eigum að vera í sama flokki og þær að geta unnið hvert einasta lið líka Eru menn nokkuð að menn vera að passa sér vannmetæki þó að vestna sé mitt hún er náttúrulega þó hún sé stór póstunni þá er náttúrulega er alltaf vellu menn sín á vellunum Já og hérna og það má alls ekki vera einblín á það hverjir eru ekki með í leiknum ef að við varum að því að þá náttúrulega finnst okkur svolítið blóðut að hafa ekki Karen og Katrínu og Lillý og Morgan og ekki gott útlit með Keilu heldur þar sem hún lasin og þannig að vera að hugsa um einhverja sem ekki með hjálpa mann ekkit í leiknum því að það eru leikmenn sem spilan sem að ná í stíin og við einbeittum okkur bara að því og sem allra minnst að hinu liðinu Maður kemur í maður stað og þeir sem eru aldrei inn á þeirra bara skilur sínu. Já og ég meina þú ert að spila fyrir Þór KFA, það skiptir engu máli hvað það heitir og þú verður að gefa þig alltaf rúmlega 100% og leggja þig alla fram. Það er bara skilur þig fyrir að spila í þessu liði hjá okkur. Jó, það var að sungja meins að kalda í eyjunum. Ef þú rekst á hann og til eyjum þá skilur hverju fara hérna að hverju gangi ykkur vel á morgun. Það gæði fyrir, ég geri það.